Lub sij hawm tam sim no peb ua tau lub vam vias lawm. Lub no na, lub vam vias na. Tuaj lauj, tuaj peb sawv daws tuav lub vam vias. Tuaj hauv qab, peb ua tau lawm na. Lub no yog lub vam vias na, cov txiv thiab cov phooj cov ywg na, ua tau. Nyob zoo, nyob zoo na, tsoom niam tsoom txiv thiab cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus na yom. Xws li lub sij hawm tam sim no peb yog txiv tub peb yuav los ua si na. Ua ntej no no ces kuv yuav coj nej los nrog kuv ob tug me ntxhais tham na. Nyob zoo me ntxhais. Koj lub npe hu li cas no? Nkauj Zuag Ham no yog. Tam sim no neb yuav ua dab tsi ntawm no? Lab lub vam vias no yog. Tam sim no peb yuav los dhau, peb yuav los dhau ib lub vam vias no na, dhau lub vam vias. Niam txiv sawv daws saib. Nyob zoo me ntxhais. Koj lub npe hu cas na? Hom Fwm no yog. Tam sim no koj yuav los ua dab tsi ntawm no rau peb saib? Lub vam vias. Peb yuav ua lub vam vias na, ces ua li na cov niam cov txiv thiab cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus na yom. Lub sij hawm tam sim no peb yog txiv tub na, ces peb ho yuav los hais tias hnub no los los nag na yom, ces peb yuav los nyob tsev xwb, ces peb yuav los ua si na, peb yuav qhia peb yuav los muab cov no na, muab cov no, peb yuav muab cov no coj los ua ib lub vam vias rau me nyuam ua si no na yom. Ces tag nrho nej cov niam cov txiv thiab cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus ho los koom nrog peb yog txiv tub thiab ua ntej los lawm ho thov pab nias subscribe los yog đăng ký pub rau peb yog txiv tub thiab peb thiaj muaj dag muaj zog coj los thaij na. Lub sij hawm no ces peb yuav los dhau lawm na. Dhau lauj. Dhau saib, yuav dhau qhov twg ua ntej? Muab ib tug vim yog. Qhov no, qhov no. Tam sim no yuav dhau, dhau qhov twg ua ntej? Dhau daim no puas yog? Ib leeg dhau ib qho. Ib leeg dhau ib qho haj li sai na, cov niam cov txiv thiab cov phooj cov ywg. Ib leeg dhau ib lub sai na. Peb yuav los ua lub vam vias, peb ua lub vam vias tag ces ob peb hnub peb ho ua lub dab tsi? Peb lawv vam vias tag peb hnub peb ho yuav dhau lub dab tsi thiab? Peb yuav dhau lub tsheb na yom. Dhau lub tsheb auto. Peb yuav los los nag, cov phooj ywg los los nag ces peb yuav nyob pob pob ua si. Lub sij hawm no twb yog sij hawm tav su lawm na, lub sij hawm tav su lawm ces peb yog txiv tub peb yuav los dhau tus no ua si na. Tus ho nyob ze no los ho tuaj nrog peb yog txiv tub ua si os. Tus twg yog tus dhau? Tus ntawm koj ko puas yog? Tus pab nrho na, tus no tus pab nrho. Tus koj muab nram koj tom no, cas koj tus no coj qau. Es niam pog, koj puas kawm noj los? Nyob yuam kev tag. Noj ua no puas yog? Lub kom tswv ne. Sij hawm no ces peb tsis tu peb dhau yuav tau na, cov niam cov txiv thiab cov phooj cov ywg na. Yuav tau lawm ib pliag ces yuav los ua yuam zuag rau nej saib. No kuv lub, kuv lub tag lawm. Lub sij hawm no ces kuv lub tiav lawm na, cov phooj ywg, tam sim no ces kuv lub tiav lawm. Lub tias ua tau lub zoo li no na. Lub zoo li no. Li no, thaij li no rau nej saib. Lub sij hawm no kuv tau kuv tus ntxhais. Qhov twg los hauv koj lub ne? Zuag koj lub ne? Nyob rau cov ntawm no na, cov no yog cov log tsheb na, yog log tsheb loj. Rau nej saib na, cov no yog log tsheb loj. Lub log tsheb loj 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 li no los ib tsoom niam txiv thiab kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus na. Muab tau tag lawm ces yuav rho lub tsheb thiab txhob tag. Yog tas puab tsis nyob, puab tsis nyob es puab thov kiag tus nuav. Paub. Nws tsis paub ne, xyov puas ua tus no lub tsheb. Ua yuam kev, ua yuam kev lawm. Puas tas ua yuam kev. Puas tas, puas tas, muab cov pas koj nthos tsis daim koj tsis no. Koj puas zoo siab? Zoo a. Lub no qhov lub. Zoo siab tshaj. Tau los, yuav tiav los. Tau los. Tau los, cov niam cov txiv thiab cov phooj cov ywg na, lub sij hawm tam sim no peb ua tau lub vam vias lawm. Lub no na, lub vam vias na. Tuaj lub, tuaj peb sawv daws tuav lub vam vias. Tuaj hauv qab, peb ua tau lawm na. Lub no yog lub vam vias na, cov niam cov txiv thiab cov phooj cov ywg na, ua tau lawm. Lub sij hawm no yuav muab tus nkauj Hmoob no los nyob na. Tus nkauj Hmoob no puas zom tau? Zom tau, zom tau, zom tau. Zom tau. Zom sab hauv no. Li no, li no. Li no. Koj yuav tsum tau nyob vias vias. Ib ob peb, ib ob peb. Mas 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 peb muab paub. Tau lub vam vias lawm. Lub sij hawm no los lawm, los ces tso kiag mas hos, tso nyob li no mas. Yuav rho lub log rau. Ib leeg nyob os. Tau los, muab cov me nyuam tuaj saib. Muab cov me nyuam tuaj tsaus ntuj. Cov no yog cov me nyuam na, cov no yog cov me nyuam, cov no yog cov me nyuam na, cov phooj ywg na, cov no yog cov me nyuam. Nyob kiag saum me nyuam koj tau. Tau lauj, txhob mus lauj. Tau na. Tau, cov phooj ywg thiab cov niam cov txiv, tam sim no peb rho tau lub no lawm, nws zoo li no, nws zoo li no na. Ua ib lub log rau nws thiab. Hab tseem muaj tus niam thiab cov me nyuam na, ib pab niam txiv tub sawv daws nyob rau hauv lub no ua vim vim li no. Li no na, ua vim vim li no na. Tau lauj, ces lub sij hawm tam sim no peb ob txiv tub peb los ntsib nej cov niam txiv thiab cov phooj ywg li no xwb, mam li sib ntsib dua na. Hais nyob zoo rau cov phooj ywg na.